حنا les prix رانا نساعدوه في الناس فوق اللازم، فهمتي؟ حنا رانا هنايا كاين الناس اللي ندوهم باطل ما عندهمش، والله غير انا نبعثهم باطل. قالوا لهم باللي نديو 250 mille الجزائر. ما كاش من هذوم يديروا لنا في الدعايات وروحي تريحي معنا هنايا. حنا نديروا 5 heures باش نديرو une course، هاكي معنا تشوف، ياك تشوف بعينك. الا ديتي 3 voyages راكي champion من الصباح لليل، dernier vol ما تقدريش ديري 3 courses، impossible. حنا on a des tarifs qui nous ont، c'est-à-dire c'est le GSA عطاتنا des tarifs au niveau d'Alger، aéroport Alger، il faut compter dans les 1200 dinars. 1200 dinars. Parce qu'on n'a pas le droit au retour. هاي باش نتفاهموا. راني نهضر لك، y a des menteurs. راني نقول لك le taxi هنايا il prend à 1200، كاين 1300، ça dépend les régions d'Alger. Par exemple كيما la Grande Poste par rapport à l'Aurassi، c'est pas pareil. Hein, l'Aurassi c'est plus loin que la Grande Poste maintenant. Les destinations ailleurs, normalement hors wilaya, c'est-à-dire on n'a pas, on fait des prix forfaitaires hors wilaya. Hors wilaya, c'est au forfait, c'est au forfait, ça dépend. C'est-à-dire مع le client, l'arrangement avec le client et le taxi. فهمتي؟ Mais pas à des prix exorbitants. C'est-à-dire, حنا au niveau de l'aéroport, on essaye toujours d'arranger les gens, hein, pour ne pas créer de problème, pour ne pas. Parce que, imaginez-vous, يجي un client, يقول لك le taxi m'a amené à tel prix et tel prix, c'est une mauvaise réputation pour nous, en tant que taxi.